Hello semua subscriber channel Panggau Libau. Nang baka selama, admin deka datai baru enggau video ti baru enggau video ti beguna sereta enda tinggal mega ari adat kitai Iban. Nyadi baka ke sekali tu, admin deka mai kitai bekenang ke lima iti pesaka kitai Iban ti dikembuan kitai kelalu lama nemu berantu ke diri. Ii che, berani kita wai. Pelaba ka aku enda mesti kita bisi nyimpan siti antara lima iti utai tu legi neh. Tang taja pia sebedau kitai bepun enggau video kitai ke sekali tu, baka selama admin minta support minta tulung kita semua ke bedau subscribe please subscribe this channel admin minta kita semua ke udah subscribe anang lupa share anang lupa komen anang lupa like au iya ke ka dislike nya nya kitai anang peduli au. Yang penting channel tu tetap bertahan, tetap bejalai, tetap ngepost video setiap hari ti beguna kelebih-lebih agi ngagai nembiak rebak baru ti deka datai ila. Pesaka lama kitai Iban ti enda diintu kitai enggau manah tau nemu berantu ke diri nya. Amat tauka bula? Enti amat kita tau komen ba baruh diau, enti bula kita pen tau komen ba baruh dia lalu madah ke nama kebuah iya bula. Ok. Tau nemu mega nganu kitai ke ngibun iya nya. Pechaya tauka enda kita semua pesaka lama keti Iban enti enda rindu kita ngemanah sigi nemu berantu. Aku pechaya. Nah nemu kita enti kita pechaya nya manah. Tang enti kita enda pechaya nya pan aku enda ulih maksa au yang penting aku udah bekunsi enggau kitai. Lapa tu baka nya deh. Nama kebuah nemu berantu deh. Enda pechaya kita semua enti enda pechaya aram aku mai kitai sama bekenang ke lima bengkah pesaka kitai Iban nemu berantu enti enda diibun kitai enggau manah. Lumur satu, tajau tauka benda. Pasal tajau tu nemu berantu kediri neh. Tentu kita udah nemu nam. Tang taja pia aku tetap teka ngulang tu baru. Laban agi mayuh kita Iban kena nemu tauka enda pechaya tajau tu nemu berantu kediri. Pechaya kena kita semua enti tajau tauka benda ke selalu diibun kitai ba rumah panjai dulu kelia nemu berantu kediri. Nemu nganu sereta nemu nyabak kediri enti didinga lebuh maya malam hari. Pia mega, sida ke tuai selalu nusi, tajau tu nemu melat kediri ngagai tengah bilik kitai. Aduh, uji tadi benung tinduk garing tengah bilik nya datai te tajau te melat tenumpu nuju deh kia nama penyadi weh ti aku ke bula aku enda tekerak ke pangan diri aku kai orang sama kai sama tinduk bilik besai dia. Nyaum aku dulu pansut keruai ke belanda asal meh ngidup ke diri empu ne pia iya weh. Sigi baka buyan nya ti ketakut baka aku tu. Tang, utai tu amai udah kala nyadi. Kala ke enda kita semua nanya sida ke tuai nama kebuah tajau tu nemu berantu kediri lebuh maya kelalu lama diibun kitai. Nyentuk ke tajau tu kadang-kadang nya bisi diibun sampai tiga tauka empat tauka lima peturun munyi ke orang pun tetap agi diibun. Enda kala enti kita enda kala nanya orang ke tuai, aram aku mai kitai sama bekenang ke senentang tajau ti nemu berantu kediri empu tu. Tajau tauka benda enti disimpan kitai kelalu lama sereta mua tajau nya tadi enda ditutup kitai ngena utai baka tutup ngena timpa, ngena chapak temaga nya tauka ngena nama-nama utai meh. Lalu ba dalam tajau nya tadi pan dilakka kitai kusung baka nya aja nadai diberi kitai utai ba dalam perut tajau nya tauka diberi kitai makai munyi ku orang tuai. Nya ke mai iya nemu mali diri nyadi antu nemu kita ukai antu amai ku aku tu ngasuh iya berantu. Ke selalu didinga orang ke nyabak lebuh maya malam hari. Iya ke didinga kitai nemu nyabak kediri entadi tanda iya minta diberi kitai makai. Kitai ke ngibun iya nya. Nya reti iya iya madah kediri lapar laban ba perut iya din nadai utai diempa. Dinga kita baka ke bula neh laban iya enda nemu bejalai kediri sereta engkebut kediri kan. Tang iya nemu melai kediri ngagai tengah bilik. Kala kita meda depan mua mata kita utai baka tu nyadi, aku enggai minta nama macam-macam. Umur tudah tuai tu tang agi ga buya penepi nan disebut kantung. Indah ke meda cerita antu ba TV nemu takut mah aku tu eii parai ida iya. Nya kena nyung ke bini huh sari tawa ke entua ba entua nimbak ke babas kin deh parai ida iya. Tang taja pia enda ga semua tajau nemu berantu. Anang ga kitai salah tampung au. Enti chukup diintu chukup diberi makai iya enda mali diri berantu laban iya chukup jaga chukup intu sereta diberi kitai makai au. Kenya ke tadi bala semua au. Enti enda pechaya kita tau nanya sida ke tuai au engka kita ngumbai aku tu bula. Lumur dua, pua kumbu. Kala kita ninga pua kumbu nyabak kediri? Aku terus terang madah au, sigi nadai kala aku tu ninga pua kumbu nyabak kediri. Enti bisi pan ninga iya, kada lalu luput kala nya. Ni parai daya. Laban mai kelalu takut deh sereta buyan. Nyadi pok kumbu tu nitih ke pemisa buah ke digaga pok kumbu nya au. Nemu kita reti tu aku tu tadi. Nitih ke pemisa buah ke digaga orang ke ba pok kumbu nya dianyam orang ke ba pok kumbu nya tadi. Ke nya au. Nyadi setiap gambar utai ke bisi ba pok kumbu nya ukai gambar ngapa tang bisi reti bisi tuju bisi pangkat peninggi au. Ke nya ke tadi makin tinggi pangkat iya makin bisa pok kumbu nya au. Au enda ngawa, ba video ke bukai ila, ti kita bisi request ngasuh ku ngaga ba video bekenang ke senentang pua kumbu ila ku ngaga au, meda baka ni gaya peminta kita au. Laban sekeda nya tadi pua kumbu tu endang ukai ditempa orang sengapa. Tang diajar indu orang ari panggau baka indai abang nengah mimpi. Lebuh maya nuan badu beguna ke pua kumbu tu kira ke abis pengawa deh. Tembu kitai ngena pua kumbu baka gawai ka nama-nama pengawa meh nya tadi neh. Lebuh maya nuan ngeredai deh. Baka nuan ti bedau ka nyimpan dalam hari deh nuan ngeredai dulu tauka dai basu nuan. Lebuh meh nuan ngeredai ba sebelah dinding, dia deh nuan tak ngeredai tebalit. Nangkap ita utai ka aku tu ai. Reti iya tadi, buah iya ke baruh. Reti iya pala iya ke baruh kaki iya ke atas diredai nuan ba tisi dinding dia. Aaa ngadang nuan malam legi au. Jaga nuan. Iya deka nyabak sereta minta didinga nuan laban nama laban madah kediri pedis. Sereta madah kediri minta adu ke nuan enggau manah-manah. Ke nya ke tadi au, kala ke baka nya ke leka sabak ke tadi au. Aku tu enda kala ninga ngagai bula kita tang orang ke tuai suah amat nusi utai tu suba eh ke kala dinga aku. Nya alai kitai selalu meda sida ke tuai enti udah tembu ngena pua kumbu lalu dilipat sida enggau manah-manah lalu ditipan ditusun sida lalu disimpan sida ba dalam almari. Ok nemu kita ngelama tu pua kumbu nemu nyabak. Nya, pesaka kitai Iban ko di ukai nya tau enggau main-main. Lumur tiga, tawak. Ni, enda tekenyit kita ninga ku nyebut tawak. Nyu ingat ke hari gawai ne ti nyebut tawak ne. Kala kita ninga tawak tu nemu berantu kediri. Aku nusi kita siti cherita pandak ti amai udah nyadi. Nyadi ba menua nu tu aku sengaja enggai nusi au lalai ka aku au menua nu udah nyadi tu. Nyadi, bisi siku indai tuai orang ke nurun ke pasar. Suba nya ukai diatu. Cherita deh, cherita aku tu enda entu nemu endar tang aku tu apa pas ingat aku laban kala ninga rup tusi ke nya. Tang utai tu nyadi ba menua Limbang nya. Oh jaku ngagai nusi, oh jaku ngagai madah ke menua tadi udah ga sebut. Ni ke ni ke enggau orang belalai ka aku. Ai enda ngawa kita udah agi ninga neh. Nyadi ne tuai ne tadi nulung ngalu ku kitai Iban neh. Ngalu meh nurun ke pasar deh. Nyadi ke nurun ngalu tadi sigi mai duit penuh dumpit, mai chap pala agun tuai penuh kerepai nya. Laban ne tuai tadi sigi tebeduit deh laki iya keja ke offshore. Nya keja ke tasik laki iya. Ngebu deh keja nyiur. Deh kuhang madah kuhang ke kuhang madah kuhang deh. Lepo deh. Kita kinu bandit enda keja ke tasik. Kami keja ke darat tu enda enggai guna kita pia. Kasih ba kami tu ai. Enda guna kita kinu enggai enda ngiga laki keja ke tasik ke kita nya. Eh deh sapai iya. Nyadi iya nurun ngalun tadi deh sigi deka ngiga sapa orang ke ba tamu dia bisi nyual rengka kereban kitai Iban dikena betabuh. Baka tawak, engkerumung, dadup enggau bebendai. Nya tadi iya ke ngiga ba pasar tadi alu bulih. Laban ke sigi ngiga, sigi bulih iya, sigi enda lama bulih deh. Nadai ditawa-tawa orang empu menua laban ke sigi beduit. Nya meh tadi, bulih meh utai ke deka digiga ke ingin ati ngelama tu deh. Tanya meh ngagai ibu nya berapa rega wai, ibu nya madah tu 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 suwa nadai tawa-tawa lebih simpan. Nya ita diau, nya lah pemanah enti orang bisi duit, kada bisi orang sumbung, bisi orang enda sumbung. Ke nya tadi au utai baka tu tau chunto kita au enti kitai bisi duit anang lokek kitai meri orang sedekah ok. Nya pesan ari admin. Laban enti nuan meri sedekah, rezeki nuan deka betambah. Pechaya tauka enda dalam jaku Bup Kudus bisi madah ke mih nya au. Isih alim diri munyi pastor nya admin. Hihi. Datai iya ba rumah tadi deh, rengka dikena betabuh tadi lalu simpan ba atas sadau din. Din sadau ti kena nyimpan nya. Rumah kitai kelia kan enda bisi besadau deh. Ti rumah diatu engka nadai neh. Nyau dipandak kitai jerita tu tadi. Kira ke beberapa bulan iya ke nyimpan rengka dikena betabun tadi. Dia deh enda mukai-mukai weh malam siti lebuh maya tengah malam. Sida sebilik tak baka ke bisi ninga munyi orang kedumu-kedumu munyi orang bejaku. Nya. Munyi nya tadi enda entu ulih dinga nyemetak endar. Tang meh bisi didinga laban ke deka nemu ari ni penatai munyi nya tadi deh. Giga sekali munyi nya tak tunga ngagai sadau kin. Neh pei parai kitai deh. Nadai ga orang ba sadau din deh. Laban sida tadi ke benung ba baruh magang sapa ka sadau din. Nya ke tadi. Tang meh tak bisi munyi orang ke bunyi bejaku. Oh kira enda lama udah nya tawak munyi kediri baka ke sengaja dipalu ke orang ba atas din. Pii parai kitai tengah-tengah malam raya tawak nemu munyi kediri. Sapa meka begawai din neh. Amat tegenggam semengat asai ke begulai enggau antu laban utai ke munyi nya deh. Nyadi enda sida ibuh nya deh. Awak seraya eh engka labuh kini mayau kini nuju te nyedia nya ke saga mati tadi au. Jadi nyuna nakal ati agi laban utai nya nyu bejarit tiga malam ke munyi tadi. Jadi meda baka nya pagi siti deh semua kereban tadi lalu diberi ne tuai nya ngagai menyadi iya ke nemu ngintu nya. Nyadi menyadi tu agi miring tu tadi ne tuai nya udah semayang ke nya ke tadi. Indai tuai nya udah megai pengarap baru. Nyau enda nemu baka ni ka ngintu utai nya deh. Nya alai, iya meri ngagai menyadi ke agi miring nya. Nama deh, pengudah diintu dipiring nadai meh agi utai nya ngachau menyadi ke ngibun keresa ne tadi. Nyentuk ke diatu nadai didinga agi utai nyelai nya. Nemu kita nama kebuah utai nya nemu berantu tauka nemu munyi kediri. Keresa kitai Iban nya tadi enti dengkah kitai empaya ke kitai ngapa baka nya aja deh batas adau din nadai dibungkus manah nadai disimpan nadai ditusun nyau dileka ke baka nya aja ni enda utai nemu abis ngachau anang agi nya pesaka asal kitai Iban nya it bangat enda nemu nusun utai manah neh belaki ka it anang anu kita ke indu au. Nombor empat lanji tauka idas. Nyadi idas, nemu kita neh, nama lanjut tu ke idas neh, nibuh ku nerang ka neh. Nemu nama utai ke dikumbai kitai Iban idas kita wai. Sida ke tuai engka nemu sereta kala meda ampit ngena idas tu. Tang nembiak rebak ke baru diatu mayuh amai enda nemu utai ke dikumbai kitai idas betul. Lagi kita nanya sida ke tuai au, enti kita bisi semak-semak meda ke tuai dia tanya kita nama utai idas tu lalu bekeni ke guna idas tu. Nya au. Nyadi idas tu kenu ku sida ke tuai dulu kelia nemu bantu kediri empu ba atas adau din. Kitai ga sama nemu neh baka ni pemesai idas tu neh. Enti nya udah kelalu lama diau ba sadau din deh dia iya deka diambi sida ke tuai mimpi nemu bebali nyadi nabau. Nya. Kitai ga sama nemu pemesai nabau neh. Macham ga ulah utai pesaka lama kitai Iban kelia neh. Ti diatu asuh orang ibun utai baka nya nadai pemberani iya. Lanji mega pan nemu berantu kediri. Baka ni ke lanji tu tau nemu berantu? Lanji nemu muai kediri. Nya, ari sadau nya tadi tauka ari endu kita ngait nya tadi. Enti lanji nya berantu, peda tetemu udah tengah laman din nya muai kediri. Kumbai kita enda pama lanji pengudah ke ringat wai. Kitai pungka tebamba meda inyu ke garing tengah laman gi ba rumah kitai din. Pechaya tauka enda, bepanggai ba siku-siku au. Numbur lima. Duku Ilang nya. Aku udah bekenang ke Duku Ilang tu ba video kitai hari nya au. Engka kita bisi udah meda tauka bedau meda tau kita meda lagi au senjata perang kitai Iban nya tajuk iya. Nyadi bah baka ni ke Duku Ilang nemu berantu deh. Ukai nya nemu kebut tudah Ilang pama enda pegai kitai neh. Anang teperasa wai meda Duku Ilang tu baka dipeda kitai baka duku ngapa dikena kitai ninting hari. Duku ke dikumbai kitai Ilang tu meh duku ti nemu berantu kediri. Nibuh ku nusi au. Kita mega nemu baka ni iya nemu berantu. Iban magang kitai tu eii sapa kena nemu duku ilang duku nyabur neh. Tang nemu kita bida duku ilang duku nyabur. Enda nemu? Ti enda nemu peda ba video aku ke udah dipost aku empai lama au. Aku nerang ke reti iya baka ni ke ilang tu nemu berantu selalu mega dikena kitai Iban berubat nyentuk ke sehari tu. Nyau ngubat kayap enta deh. Lebuh maya ngayau dulu kelia. Mesti bala bujang berani bisi bulih dengah tauka bulih pala. Nyadi pala ke diulih sida nya tadi deka diintu disambut lebuh sida ke datai di rumah. Udah diintu pala nya tadi pan deka disalai. Sebedau disalai, dia sida ke bujang berani enteri ke bulih pala nya tadi deka ngambi beberapa iti lambar buk ba antu pala nya tadi lalu ditanchangka ba ulu pemegai duku ilang ti dikena sida ngayau. Nya meh kitai bisi meda ba duku ilang orang tuai tulu kelia Bisi lambar buk ba ulu duku ilang nya. Nya ke tadi. Buk pala munsuh nya udah ulih dengah sida iya. Jadi buk ne tadi, buk pala munsuh ke ulih dengah sida iya nya. Pama orang meda ulu duku nya bisi lambar buk deh, orang pan lalu nemu, orang ke bempu ilang nya sigi orang berani, orang tebilang, orang sigi kayau empu. Sigi orang ke udah kala bulih bedengah. Nya ke tadi au, nyadi ilang nya idup belama laban bisi orang ngibun. Kati kena berantu deh. Berapa dengah munsuh udah dengeselan mata ilang nya neh. Ku meh tumpul-tumpul ilang. Ba menua kami din bisi ngapai tuai nya deh. Kita ka nemu aku nusi kita ilang nya. Buk ba ulu ilang tadi sampai ke bebali beruban. Nya aku enda kala meda aku udah ngapai ku nusi laban sida iya ke udah meda deh. Kan apai aku suba aku kala nusi kita bisi video aku siti tu hari nya deh. Aku becerita ke baka ni cara ngubah kayap nah. Ha bisi ku nusi ke dia apai aku empu kala kena kayap suba deh. Nyuk mesti kena besambung kayap ular enggau apai aku suba sema ku jaku suba jengkal ka betampung pala enggau kaki suba. Nyadi nya meh apai ku meda duku ilang apai tuai kami ke serumah suba deh. Bis ko apai tuai nya nusi ari buk nya chelum nyentuk ke buk nya nyu bebali nyadi uban diatu. Peda kita nangka pemisa utai nya. Lalu ilang mega ulih dikena kitai nyubat penyakit ti paling bisa iya nya ba tubuh kitai Iban iya nya penyakit kayap. Nyadi duku ilang tu enda tau disintak kitai ngapa iya enti nadai guna. Enti iya disintak kitai mina rindu ati aja lalu meh enda mukai-mukai jari kitai bisi telih mimit kena duku ilang nya tadi nuan sigi nadai peluang agi idup lama. Laban udah nyadika genselan ke mata ilang nya tadi. Kira ke jaku terus terang mako tu au. Kira ke ngadang diri mati meh enti udah kena genselan duku ilang ke berantu nyau. Nya meh enda tau main-main enggau utai ke lama ke tu nemu kita neh. Kekadang duku ilang tu tadi deh ku sida ke nusi ti dikait ke orang ba tengah bilik deh nemu nemu kita suba neh bilik besai suba kan bisi tiang tengah-tengah deh. Dia mega orang ngait ke sangkuh, ngait ke sumpit, ngait ke temilah, ngait ke nama-nama utai, ngait ke ilang, ngait ke nyabur. Enti maya bulan kembung purnama. Beteki nya aja munyi utai ari duku ilang nya pansut ku ku madah ka kita. Munyi ngerit ngeli munyi ke utai ngkasak nya dia. Tang orang suba narai takut laban orang nemu nama utai ke munyi nya. Nya ke tadi au. Nyadi kera ke naka nya dulu kenang kitai baka ke sekali tu bekena ke senentang lima pesaka lama kitai Iban nemu berantu kediri. Nyadi agi mayuh pesaka kitai Iban nemu berantu kediri au ti enda sempat tusi ka aku ba dalam video tu. Ti kita agi bisi nemu pesaka lama kitai Iban ti nemu berantu kediri. Tau kunsi ke enggau bala mayuh ba komen dan lagi au ambi kitai sama macha iya lagi. Terima kasih semua. Betemu baru kitai ba video ke bukai ti deka datai ila. Aku deka datai enggau video ti manah enggau video ti ngajar enggau video adat kitai Iban. Nya alai sukung meh aku support meh aku. Awak ke ati ku kering awak ke ati ku ransing agi deka ngemansut ke utai ke manah manah baka tu. Ungkup sapa? Ungkup kita. Ungkup sapa? Ungkup anak uchu kitai ila. Lebih lebih agi nembiak rebak baru ti deka datai ila. Nya. Terima kasih ngajar ari ku admin Bujang Pegari.